Yes, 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 suka-suka kalian bilang yes.
Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhu. Nah, songon saya sian program ni panitia pesta pembangunan ima nalaho patupahon mengalunasi pinjaman lunak pembelian rumah dinas ni padidata jala ditikyon sian programi pengumpulan dana penampilan sian amang pendeta na dua marhiti ede puji-pujian di hamu amanami doh inanami rap manupaki mahita saluhuna partikianope pinasahap ma tuamang padida na dua molate. Di hita salutna amanami do inanami coba kami lau mabuan sada ede tu hita sude songon watu julu manang di pembukaan di ulaun panitia pesta pembangunan di Huriatta khususnya di nalaho patupahon pelunasan rumah dinas loguon biasa do tabigi ya teh ima molo di bahasa di halaksan ina the goodness of God mau dikata-batakon asimi Tuhan. Hacimi dan hasuhatan habis baterai nak jadi pai mau coba saya. Asimi dan hasuhatan ngoluki di diopo siana dungo au sahatu napea sayubu jibasami saleleng oluku hodu hatu saleleng oluku hobasa dua saleleng au mangolu sayubu jibasami
Kuhodo ausian api tinggi olap jono doho tua Mamang peringkat basa ale-aleki sai hubu jiwa samin Saleleng oluku Oh Tuhanku saleleng oluku oh basa dua saleleng au mangolu sai hubu jiwa sami saleleng oluku oh Tuhanku saleleng oluku oh basa dua saleleng au mangolu sai hubu jiwa Basam Tuhan manogu-noguan Basam Tuhan mangonongania Iki magaleau Kolapa upasahat matuhoe Allah basam Tuhan manogu-noguan Basam Tuhan mandongano gua Basam Tuhan manogungania Iki magalea dakto lapau upasahat masude Allah basam Tuhan manoguno gua Kuhodo ausian api tinggi golap jono tua Ai hodo amang paringgan basa ale-aleki sai hubu jiwa saleleng oluku oh basa dua saleleng au mangolu sai hubu jiwa sami saleleng oluku oh Tuhanku saleleng oluku oh basa dua saleleng au mangolu sai hubu jiwa sami sai hubu jiwa sami jiwa sami. Tepuk tangan Madita Sudi.
Salam madihita salhutna. Shalom. Selamat hari Minggu. Mau lihat madi tuhata nang mangalehot dihita tiki di bagasan sadarion, di bagasan hasehaton dohot las neroha. Nuang pe dihamu amanami inanami. Adorang so sahat hita tu parminggota jumolo mahita martangiang nahohom martangiang mahita. Amin. Tapuji tuhata maredehita sian bukede nomor 12 ayat sada sahat rodi ayat dulu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadian natumo palangit dohot tanoon. Amin. Diusung ibana do dosata marhite dogingna tuhawi, asa dung ias hita sian dosa, mangolu hita di bagasan hati goran, marhite sian bugangna, malum hamu, haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami para sirohan na sumurung, debatani hatuon nami. Kuingot hami do di aka aryon, panaonon dohot hama mateni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul ma rohan nami jala perbadiai, mamikiri sude nati nonai. Patadahon matu hami dosa nami, asa diarsakon rohan nami, asa hupompomi hami hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni rohan nami. Jala asa hupasaut hami lomo ni rohani, namang manobus hami. Asa martua hami marhite-hite siani, rodi saleleng nileleng na. Saya patupa mai di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin.
Maredehita. Patik ni debata dihita di bagasan sadarion iman na binuat sian patik na parjolo dohot lapatanna. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi merakup ahu bahenonmu debatam dia do lapatan odo. Ikon ubiar rohata jala ukolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong songoni masahatna martua man natu mangihon hata ni debata jala nopyosa. Amen. Maredehita. Timado sata nagodangi itu ado pani debata
martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopan nasa na adong. Paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula ami. Marhite sian pakoleon nami di patikmu. Ima marhite sian hatu tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangaloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami. Alani ini natar sol-sol bagi do hami nuaing alani. Asima roham di hami ale di batanami. Pardinggan basa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna. Jala suruh mato di perbadiai tu rohan nami be asa tarbahen hami manguloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tu hangoluan naso rasuda na pinarbaga-baga ni anak ka na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga taringot tu hasesani dosata songonodo pakaholongin di debata di portibion pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsia di ibana, asa hangoluan nasa leleng-leleng na di ibana, hasa ngapon mana di debata di gijang, amin. Maredehita. Epistel dihita di bagasan sadarion iman Nabi Nuat sian sada Musa 10 pitu ayat sada sahat rodi pitu dilanjut mamuse ayat 15 sahat rodi ayat 16 hujah tajah hama marsikap soring hamima na parjolo. Jadi dung marumur sia puluh sia tahun si Abram di idama roh Jehovah madok tu ibana ahudo debata nasun hinagogo saya marparange di juluk kumaho jala daulat roham. Jadi manukap masih Abram dungi mangkatai ma debata muse dohot ibana. Alani
dang be si Abram guarmu, dohonon si Abraham ma guarmu, ay nunga kupabangkit ho gabe opuni torop aka bangso. Say pa hotok kudo pada kutuho dohot tu pinoparmu sogot mar sudut gabe padan saleleng ni lelengna pabua au gabe debatam dohot debatani pinoparmu sogot. Ai pasu-pasok kuma ibana jala lehonok kuma diho anak sada nang sian ibana jala pasu-pasokku ibana gabe akka buga akka bangso goar ni raja ni akka bangso marroan sian ibana do sogot. Songoni masahatna martua mana tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji Tuhata maredehita. Tidak komaha taha porsiautai songon nahina tidak kon nidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhan ni si Maria na gabe-gabean sato di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinor silang natua tubano torung dung ditanom namula mangolu diari patuluhon nama naik tu surgo lahudu tu siam debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pay mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihala Kristen akan na badia dohot dihasasani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu dosogo daging ni halak naong mate dohot dihanguluan naso rasuda. Amen.
Tabegema ede pujian nasional rahoni ina Deborah. Dilanjut ma tu ina Esther.
Dilanjut Mang Muse. Tu Ina Esther. Tabege titing namasa di huriata nasa minggon. Selamat hari Minggu, mari kita saluhna. Tapahuti hutma titing namarra di Minggu 5 Februari 2024. Jolo guarni minggu ta sadarion ima minggu reminiscere manang saingot ma akadeng gande basam. Topik minggu dirajumi debatado haporsiaon gabe hategoran. Napa duahon kelompok kor tu hari Minggu 3 Maret 2024 pukul 7.30 Ina Esther, Ina Kamis, Ama Huria, Ama Salum. Pukul 10 NHKBP, Ina Hanna, Ina Deborah, Ama Jericho. Pukul 10 itu remaja. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30. Ibadah minggu pukul 7.30 di tanggal 3 Maret 2024 nanengro. Kita memakai bahasa Indonesia. Napaupaton pertangyangan sektor. Selasa 27 Februari. Korintus of sektor Judea. Keluarga RC Haroho Boru Manurung. Kanan keluarga E Simanukalit Boruta Barat Efesus. Keluarga Situa T Sianipar Boru Manurung. Galatia keluarga R Manalu Boru Pasaribu. Filipi keluarga BK Simbolon Boru Sinaga. Rabu 28 Februari 2024 sektor Sion di keluarga Nyonya Sidauruk Boru Siregar. Betani of Roma keluarga P Simanulang Boru Sinaga almarhum. Nasaret keluarga Situate Manurung Boru Manalu. Kulose keluarga A Sitohang Boru Raja Guguk. Bethlehem keluarga Situaje Siregar Boru Siburian. Alamat Boy Mataida dia acara nadong di Tangat Taganuk. Napalimahon amplop resort di mingguta sadarion patu-paut tado papungu amplop resort tapasahap mai ditiki papungu pelean paduahon. Napaonopon jadwal kreativitas pesta pembangunan di mingguta sadarion di kebaktian pukul 7.30 WIB do pukul 10 WIB ima kreativitas sian amang pendeta. Di hari Minggu tanggal 3 Maret 2024 nanang ro di permingguan pukul 7.30 do pukul 10 WIB mengaradi ma sian parhaladu. Napapituhon pasahat tontohonan situa. Di mingguta sadarion saud do patu paun ni huriata pasahat tontohonan situa tu pitu halak calok situa naung medalani learning 3 tahun. Sahalak mengundurkan diri sian pangiduan nasida sadiri alani akka ulaun nasida ima amang tupak si hombing nasian sektor kulusi. Mauliate ma di pasahat huriata di pakobasion ni amang tupak si hombing nasa lilingon tapatupa ma pasahat tontohonan situa anon dung sipul papungu pelean paduahon di kebaktian pukul 10 WIB. Napawaluhon amplop pembangunan di hari Minggu tanggal 3 Maret nanang roon patu-paut tado papungu amplop pembangunan tapasahak mai ditiki papungu pelean paduahon. Napasiahon titing marbagas naing majalo pasu-pasu pardongas saripeoma diki Afrian di Raja Guguk anak ni halak amata hasudungan Raja Guguk nahinan. Tubuh ni halak inata Nurlinda Boru Simanulang. Alamat
Kampung Babakan, RT Tulu, RW 5, nomor 42, Kelurahan Curug, Kecamatan Cimanggis, Depok, Jawa Barat. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Dohot Orwana, Elfrida Uli, Arta, Boru Sirait, Boru Nihalak Amata, Alfred Sirait Nahinan, Tubuh Nihalak Inata, Sarina, Boru Huta Barat. Alamat Perumahan Bumi Agung Permai, Blok D22 nomor 3, RT Onom RW 14, Kota Serang, Provinsi Banten. Ruasni HKBP Serang Resort Serang Banten. Tarpasu-pasu di HKB Cimanggis, Resort Cimanggis di hari Sabtu tanggal sia Maret 2024 pukul 8 WIB. Napa dua hon naing majalo pasu-pasu pardonga sari peomma. Richard Rianto Manulang, anak Nihal Amata B Manulang Nahinan, Tubuh Nihal Inata, R Boru Aritonang. Alamat Kampung Sindakarsa, RT 5 RW 10 nomor 14, Suka Maju Baru, Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Dohot Orwana, Clara Meilda Boru Manihuruk, Boru Nihal Amata, Ka Manihuruk Nahinan. Tubuh Nihalak Inata, Ha Borusialoho. Halamat Jalan Jeruk nomor 10 Tolu, Perumnas BSB, Lubuk Pakam. Huria HKBP Moria Resort, Moria Distrik 20 Sia, Deli Serdang. Tarpasu-pasu di HKB Cimanggis, Resort Cimanggis di hari Sabtu tanggal sia Maret 2024 pukul 10 WIB. Napa 10-hon ruas Nabaru. Di Minggutta sadarion nunga gabe ruas Nabaru ni Huriatta ima keluarga Jonser Sihotang Boru Huta Soit do sade anak kondasida masuk tu sektor Kolosi. Pasapulu sadahon pertanyaan sekolah minggu di hari Sabtu 2 Maret 2024 nanang ro patu paut do pertanyaan sekolah minggu di bagas ni keluarga Situa R Hasugian Boru Simarmata Manang Hetfa Boru Situmorang. Alamat Jalan Bungur mulai pukul 14 WIB. Pasapulu 2 hon ruas Napidda mulai Minggutta sadarion nunggapidda sian Huriat Taima keluarga Jeffrey Tambunan Eskom Boru Sihombing doho 2 halak yanak kondasida nasida pidda tu HKBP Depok Timur. Napa 2 hon keluarga Nyonya Sitorus Boru Pardede nasida pidda tu HKBP Paulus Sukatani. Pasapulu 7 hon pelea bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mauliatema di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahat tu pelea bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Februari 2024. Tuaka naso pasahat tu dope taingot ma amanginang makarikoton pasahat tosa ganuk bulan tuhuria marhite perhalado sektor ta ganuk. Pasaplopaton torop ni ruas nama dohoti per mingguan tanggal 10 Februari 2024 765 halak. Pasapulima hon ruas nama ulang tahun kelahiran 30 halak, ulang tahun pernikahan 10 keluarga. Padita dohot perhalado HKB Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 10 sia sahatu tanggal 25 Februari 2024. Hatani debatana makasih napasikopon lasni rohamuna tersurat di Psalm 20 ayat 5 saidilehon ma tuho sisubut roham jala di pasaut nasa sakakmi. Pasap pelonopon pelian iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan pitu kakak gudangna 1.300.000 rupiah. Pasap puluh pituhon pelian bulanan manang tahunan torop napasahaton pelian bulanan tahunan di bagasan mingguan pitu kakak gudangna 2.300.000 rupiah. Pasap pulaluhon keuangan huria 10.087.150 rupiah. Pembangunan 1.870.600 rupiah. Sentralisasi pusat 6.655.450 rupiah.
Jumlah 10 juta 183.000 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi ma tu parhaladu radio hami paninggaton. Songonima titing namasa dohot si pamasaun di tonga-tonga ni huriatta. Sai di pasu-pasu tuhatta ma piliani bahin sangap di goarna. Amin. Tapi kema ede pujian nasional rahoni ama Jeriko dilanjut mamuse tu ina tu anak konami remaja.
Marede mahita huhut mahita papungu pelean na parjolo dohot paduahon.
Dameni debata na sumurung sian salut na roha imana mangaramoti. Ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salut na. Hatan itu hata nagabi ujahan di bagasan jamita si pausur sorta di apala minggu sederion imana margoar di minggu remenisere nomor lapatan imasai ingot ma di akka dinggani basam imana nenek siang surat apostol Paulus tuhuria Rom bindu opat hujahama sian ayat 10 walu sahat tu ayat 25 songono madu di sini maralohon nasa pakiri modo haporsionna nama kirimi asa gabe amani tor bangso ibana hobar tu hatai songoni masugun poparamu dang na ulu gale haporsionai paidaida pamatangna nahira so marngolu be ainunga 100 tahun ne umurna nang paidaida si Sara naung saib ladangi dan ulu ganggu rohana mana dikon haporsion di baga-baga ni debata nalam tutuguna do tahe haporsiauna jala di parsangapi do debata ai positu do rohana tung do go ni debata patu pahon na pinar baga-baga nai alani i ubaina dirajumi gabe hati goranna dada alani ibana sambing ubain natar surat naung nirajumi tu ibana kita pe ditatap do disi ai si rajumod do nang tu kita haporsiaun di ibana na paheheon Yesus tu hatai sian namate ai di pasahat do ibana alani pangalosiottai jala di pangolu siala hati gorata ima saatna dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus anggo hita nunga takas mamboto ate taringotu barita ima haporseau ni si Abraham ima natardok opuni nasa halak na porsea di Portibion jalabui sekilas molo teida haporsion si Abraham adong do piga-piga natakas na di hati dakon apostol Pauluson tu halak Kristen na di Roma babua haporsion nido sasitong na sada urat manang sada dasor di ngulu ni halak na porsiai asa mampu ibana mamereng akana so mungkin akana so boy di dapat di bagasan rohani jolma di Portibion boy mampu mamereng maka porsiai na boy di bagasan debata memang molo kita memikiri akan masa di Portibion pasti godang di kita medok begitu banyak hal-hal yang tidak mungkin songonima nah diadopi sepanjang zaman sepanjang masa ngulini jolma alania habis ala memang jolma hita jolma cenderung do hita dinalaho marnida sesuatu secara rasional secara logika secara pikiran hita jolma hape sasitongna dan sempurna doi di ngulu ni hita jolma anggo holan sian sudut logika manang rasional nakiningan niya te. Taku boto molo tapai tihuk di bagasan ngulut tahun. Boido tapat orang tu dirita. Na tutu si tutudo digulumin ngulut tahun. Godang do terjadi. Aka naso mungkin di bagasan pikirat tai. Gabe bui terjadi di tonga-tonga ni para ngulut tahun. Takula ada dawa teh. Di tonga-tonga ngulta. Badung do jolma. Dapatana di bagasan
gulmini ngoluna tak terbain isarana dinalaho pagudang-gudak kon akayana konna gabi boy selesai dalam arti di paujung ibana tanggung jawab nak dinalau paborhaton isalana sekolah alani keberadaan na adung di ibanai sarupa mungkin heda ujami tahun tu hita te songon hami sendiri maju sada kesaksian dia te bahwa anggodang hapor seau do tatio tak tabahin hita lau boy sahat mangula di ulan satu tikiong untuk matu hita 10 matu bini damang dai nang hami ada 10 molo anak ni bahala batak biasa sudah 10 itu kan apalagi akan asyakitan syahutan ami di Sipa Utara te nauli ada ngaruk peta di Indonesia ini mulai suku kalak dengan ungi sudi alai bui do dan ngaruk sia sakonoton di si alai hama dus songonani dok natar suraton babua anggo sian pikir ni nguluni jolma tak terbain di nalaho sahat tuaka hutanari burona teh akan majuon alania saya diukur do waduh tahe bui do di nalaho memperjuangkan dia kena rekod di zaman waengon mau lihat mah diamu akan amanami do inami mulu bui hita di letu hatta pitor adung tipak bui hita di nalo mangule ulau ta jele bui saat hobar tunan tapangido alidak sudi bui jolmai semuanya teh sugari jujur do hita hampir rata-rata do hita BTL lah teh ada BTL batak tembak langsung teh BTL batak tembak langsung nina besian hitan do langsung tuson tertarida dosian rupa tahun nate coba mau jomlo magudang di Jakarta manang na di Depokon manang na piaot rasing do ira buhin ke Jawa-Jawa do songon awom maju tokan maju ape tong donian songon itu ate kan ibe ima memang gudang ducol mah ketidakmungkinan ternyata on sada kesaksian dui ya suku tuna tuai tolapita do parsikalok kami sudah among nino kan paham bah alusna Tuhan nido na parsikolah hokko aneh do kan alusna songoni sedih dalam di Tuhan ni parsikolah jolmate dari mana jalannya pemikirannya nah odo nasi songono asugari di zaman waengon tua kena poso remaja menondak danak aneh dok aneh bagaimana mungkin itu alai di suldo dia mau menami di hati dako si Paulus ima tari kok bisa berami sendiri ketidakmungkinan na dinok nakiningan molo di dalam bahasa Indonesia di dalam ayat 14 tidak ada dasar tidak ada satupun dasar untuk berharap itu di ayat 18 kalau dalam bahasa Indonesia tidak ada satupun dasar untuk berharap Abraham dapat disebut adalah bapak dari berbagai bangsa di dunia alania ngambil tuai mana 100 tahun sorry padanya si Sarah umurnya 10 tahun apakah ada kemungkinan tidak ada kemungkinan tidak ada dasar untuk berharap alai puasa di jugol hon si Abraham dinalahu makirim di mana tuh dia bata mengapa dia begitu bandel untuk selalu percaya berharap dan inilah yang disebut dengan diperhitungkan imannya adalah sebagai kebenaran ternyata siang nahu tidak kon memang tekas du ya teh bah mulia teh mari tu hatta dihami badenggat sudi ya teh sudi dak pola ketinggalan tu zaman waengon teh bahkan lebih daripada yang kita harapkan Tuhan berikan kepada hidup kami amin jadi jangan dong kamu sini halak Kristen kita tidak putus asa angko sasi tu namulu si Abraham jangan dong bedalenna
buama molo di setiap di aka hukum kesehatan mana hajol mauta molo siap 10 tahun badangan kemungkinan na iya teh nabui lapatan marianakon tanganung dasar lau berharap tidak ada dasar untuk berharap tetapi inilah kekuatan kuasa Allah di tengah-tengah hidup orang yang beriman. Nga ala di dia muaka nahina holongan. Molotung si pata di mulut tawon. Dan apalah Pitor Boy dapat songo na pinarsita-sita ni roha. Unang Pitor Mandili ate. Bayak ko kamu. Didok Tuhan itu siap ram. Ditiki umur 75 tahun dung bukas ibana sian tano hagodangan nai barani mana-mana dikon ima artana sude aka naung diulahi mana lawi mana borhat bukas tutano nanaing si patudu honok kuda peho keluarlah kau dari kampung halamanmu dan pergilah berjalan ke tempat yang masih akan kutunjukkan kepadamu. Bayak sugari hita do songoni ate nong tipak jabut tadu sude lao nane lao ma tinggal humai unak pola buat manangaha alkana porluima unak pola pikiran mutusi lao maho anon kupatu dope inganan yang setuju honotum bah mungkin dang barani pasti dang barani hita mungkin dang barani hita bah ngalu jaiba bah gudang hauma gudang dujebu belga mana mungkin. Tetapi di satu hal ada orang berani meninggalkan dan mampu dia untuk menghadapi risiko dalam hidupnya. Kan risiko doi kan amanginang. Itu kan risiko kalau kita melakukan sesuatu yang tidak masuk di akal. Tetapi masuk di akal itu karena apa? Karena iman kepada Tuhan, karena firman Tuhan. Tak pula do hita mana dikon arta mana dikon akadia na arum dihita holan di dok lu tu bagas nguluta tadi kemah bakko mi nanyulau mi atik pe tahilala dui memberikan keuntungan dalam hidup kita. Kan ada orang-orang melakukan sesuatu perbuatan dia rasakan itu adalah merupakan suatu keuntungan walaupun itu memang jelas-jelas itu salah di mata Tuhan. Bahasa songonita hesi pata kadang-kadang terjadi di ngulunita jalma taulaung sabutullah ngamaralo tu Tuhani karena kita tidak percaya bahwasan Allah begitu banyak cara untuk mendatangkan berkatnya dalam hidup kita sehingga kita tetap bertahan dalam melakukan yang salah. Molo prosedur kita memang kita harus berani karena kita percaya rencana Allah adalah baik. Umat dong haporseau niate. Molo didok di surat ni Heber haporseonya pos ni roha doi taringot tu sihirimon pamo tuat tu taringot tu naso ni dia. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan, adalah bukti dari segala sesuatu yang belum kita lihat. Banyak contohnya teh. Ngapar budi adong dosa ada kesaksian nah ya walami ate ale nga di patanga sektor ngau babuai ate he ado dak danaki mangidu pangiduan nak Bapak kalau saya punya nilai bagus beranikah Bapak mengasihkan hadiah yang aku pinta ini? Berani, siapa takut? Kan itu bahasa anak gaul, siapa takut? Nah itu kan. Oke. Jadi betul Pak, pegang cakap Bapak ya. Bapak tuh pendeta kata, wah mempertahankan jabatan nama tong ai buah mah kenapa sono aing toribereng dolang mukim mergausong badita di rohana kan. Jadi apa yang kau pinta nak kalau seandainya itu kan? Waduh mah dipinta imana, umpamana handphone na harga. HP Heponiba harga 1,5 juta do na jadul. HP pito harga pitu hali lipat. Buat namanya teh. Ale ala ni haram madok. Ya, oke. Tarsongoni do hamu kan ngulu di pada dana mangido kan.
Akai sebetulnya ngasong di bagas rohani ba, dia don, bapak dan paling pindah pungu masih hamu liatin naro pikir aku bayi tarsongoni mah juga kan, asal 3 bulan. Ale adung gak ada permintaku tu ibana udok. Apa itu Pak? Tapi nggak bisanya langsung kuberikan ya. Tapi kira-kira berapa bulan nanti setelah hasilnya itu kalau ternyata benar baru kau peroleh. Oke, Nina. Jadi akhirnya dilma. Bah, anggau ngabar pikir ya marhusari mah di rohaku. Beh, buat tahe biar aku kan. Ale persea doau. Dan mungkin pertaruh jabataku tu yanakon mergabus iba kan pada bakal jadi mau ladung do colma terbarani mergabus ate kan emang ujungnya itu ada dan sifat adak persea omong doang sih nak jadi memang dapat mati kina toho alai sebelum ibana madoki songoni. Mengapa kau percaya nak Bapak bisa memberikan itu? Fusukum mamu saya ada pertanyaan di mana? Karena aku percaya Pak, aku sudah memiliki. Saya sudah pegang handphone itu walaupun belum di tangan saya. Aku percaya. Karena Bapak tidak akan mungkin tidak memberikannya. Nah, aplikasi Amanginang mungkin bisa terjadi untuk menjelaskan iman. Iman kita merasakan kita sudah memegang itu. Walaupun belum kita lihat. Idiot nakiningan bukti dari segala sesuatu yang belum kita lihat. Tetapi itu sudah kita lihat. Walaupun kita akan terima masa yang akan datang. Alani Amanginang molo porsea hita. Ingop mah ngadi paradi Tuhan do di hita. Ingatlah itu. Kepada kaum muda, ingatlah, jangan takut, jangan khawatir. Tuhan sudah sediakan. Tapi bagaimana kesetiaan kita kepada Tuhan? Songo si Abraham. Odo dia muamang inang. Ha porsioni doi pos ni roha doi. Pos marohamuna babua di para di debata doi sudene asal marsi hohot hamu di bagasan ibana. Amin. Mertang yang kita. Asima rohamali Tuhan dihami. Saya pergugui mahami Tuhan dinalaho maniup baga-bagami di tonga-tongani ngulunami songon halak na porsea. Tuhan di bata ho matok tongali Tuhan. Napa hoton haporsion nami hobar tuhatam asa unang adong di pikiran nami. Babua adong nasotar patupaho di bagasang ulumi alai hatam mado dangadong naso tarpatu pahodo di bagasang ulunami alani Tuhan di sude gulmini ngolunami manang ahape di keluarga pribadi masa depan nungarade sude di hoale songong di parade hodo tu si Abraham do si Sarah babua na tutusi tutudo tikos bagabagam tugan halak na porsea alani Tuhan pasu-pasu mahami na pungu dison pasu-pasu mahuriam Tuhan jalaho matok tongale Tuhan napa hoton ngahami sude dida toktong marguru asa tok kami ali Tuhan marsi hohot di hapor seaon na Tuhan di bata buat kami di bagasan tikion ima diakana paku basuni huriam nana yang di mamasa tu bagasan partikian naroon doh nana yang masa di bagasan tikion mulu mahu ada Tuhan dinalaho mamasu-masu di sude di anak kodong huriam dinalaho marsakap lau Paulion Bagas ima songo sidiki Apriandi Raja Gugu doh El Prida uli Artaburu Sirai waksongoni nang yanakon ni huriam Richard Rianto Manulang dohot Clara Mielda buru mani hurung pasu-pasu mana sida Tuhan ima asagabi parsaripion nauli nadinggan di tonga-tongani keluarga
Dia karuas ni baru oleh Tuhan nagabe ruas ni huriam jonser si hotang boru si utasoid dohon sada yana konasida sai homa toktong ale Tuhan nama ngalehon ima gabe ruas nama ngulu nama kaporseho di sude aka gulmit ni ngulu nasida langsung ni ruas na pindah di Tuhan sian huriaon homa toktong nama masuk ima jepri tambunan do boru si ombing rap do dua yana konasida sok songoni keluarga si torus boru pardede Tuhan di bata lam mamasu maho di sude aka parhurion nasida di ganup partikian di huriai Tuhan buano nami di aka ruas ni nama ulang tahun kelahiran dohot parsaripion lam mamasu maho di sude aka ngulu nasida nang parane ngulu nasida luas songoni ali Tuhan nang di bagasan tikion nang mardalan ima di ulaon kepanitiaan pesta pembangun ima taringotu pelunasan rumah dinas huria sai pasu-pasu jala pasada hami di nalo manupahi di saluhut nai dia karuas ni huria male Tuhan naung mga pasahaton aka pilihan na ali Tuhan baik pilihan ganup bulan diakoni sosial dohot nang aka pilihan lasni roha ucapan syukur sai pasu-pasu ma salhutna atong ali Tuhan ho matoktong rap dor hami laho mangula dia ke ulon nami jala ho matoktong ali Tuhan dina laho toktong mandongani di ganum aka gulmini ngulu nami molutung adong di bagasan hami onali Tuhan jadi kurang sehat manang sahit narenge pos dorhanami ale Tuhan songon di bagasan hatam di bagasan tikion dangadong nasotar patupahu ho matok tong ale Tuhan apa malupon manjama aka sahit wak songoni ale Tuhan nang aka dipita-pita sita-sita ni rohanami be di sona ale Tuhan tuadupanmu dangadong nasotar patupahu ale Tuhan dinalahu lenommu tuhami jala nahobar tu lomo ni roham mau liati ma disalutna ale Tuhan di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho amin di nama rede kita nomor 470 sada los di somata pasa pilihan tanah paduahon dohot pilihan amplop tu resort laho mangurupi manang makubasi dia kana perlu itong-atongani resort
Jong-jong mahita salutna. Datangnya kemah pilihan nata pasahat di bagasan tikion martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silunuhon na ding gandut nasa ulibasa na maliutus. Pasat tami masyan nilohon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uwab na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparahasya kami pilihan upati bulon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di porti biyon. Buhay marohanami marhiti todim asal mutada hami gudang senlikon mitu hami asal mgirgiri hami maldok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma hadajaunmu say saud malomone roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehu matuhami sadarion hangulua siapari say sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami una kami tugentu pangujunan palua hami sian pangagong ayo dona puna harap Rodi hasang apong saleleng ni leleng na mulak mahamu di bagasan dame jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di soldako Tuhan de batama buhina tuho jala azima rohana midaho di depakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Amin.